Añáráre dekíle cúor deikké fán, Rohingyaye cúor dekíle añára eçé uttor mikká sali berang aái baade uwá ikká uttor mikká tejariyot goittám, duandara goittám. Gudura bazar eçé, héçe cúor mare din añára deikki. RBI, Mistar Hamid. Jazakallah khair, Abul Fayaz, cúkuriya. Uttor mikká añára cúor mare din deikki. Cúor, kobi kissú mezat mare, cúoror meza en hoó. Mezar mazé faní uottí no fore, lamattú gole de. Cúoror mezat. Íte engorí bañdí zane. Cúor, ahol hondilla só. Lamat dera, edda hottí fuana, edda hottí biza dera mane. Cúoror meza. Mane, cúor, cúor marile hone huntí mar hono hísab nai. Kéyal goijjó. Gudura bazaror ikká eriba, cúor mar dara deikki. Hode hone huntí mare de. Añár du Gudura bazaror eçé mozur táikkilam. Murafara hoódde yián to. Te eçé deikki deri, beci cúor ikká. Ó Allah. Ite uggwá loi boi táikke, sail ite uggwá loi boi táikke, gazar agat uggwá loi ezzone boi táikke. Mane cúor duñr dile, iteyo marer, uiteyo marer, uiteyo marer, uiteyo marer. Borma. Cúor duñrai efán. Cenge marer, Kachange marer, Kayenge marer, Moge marer, ar Bormare Bormaiye marer, aró hoto dóilla 135 zat asé de, 35 zator bútore 135 zate marer. Allah, Allaye endilla dua kobul gorí fare de yián sugor uore só na. Allaye héndilla dua kobul gorí fare. Óbi, héte Nobi sallallahu alaihi wasallam zoban amma de, e dase kafer ókkole biccác no goitto de, nobi en hoile, hoódde Allaye añáre hoiyé de, añí nobi, tuáñra kolma foró, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoó, endilla hoó, endilla, to manúic háñcito. Tui ekkán wohí dahá. Allah tui ekkán wohí aniyóre dahá, en hoito, daháile hoibo de, hoóto de zadugor. Allattú hoóde tui yián ekkán endilla gorí dahá. Eé? Dholon kessú, dholon iriwa, dholonottú ruthi nelai dahá. Tuli sa, no tuilló tuáñra din di bosór hái fariba more fán. Tuli saiyé de ekká hazugular falda bóle. Hadis loon no bái, hoddúr tó zani. Mogor yián jamaat giyé de héndilla fúinni. Tui yián héndilla bot gasór thuñi báñgiyóre faní hábar sasare. Fattóre handi dahár. Wohí. Iín nobir zobanat, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor zobanat 1400 bosór age endilla Allaye hénguriyóre daháiye de. Nobi sáb guzori giyé de 1400 bosór óiye. Allah añáráre, añárár noiya zobanar murubbi ziín asé, iínor cokolor mazé Allah añáráre daháiye de dikká, añárár murubbi ókkole hoitó. 9 Októbor 2016, maredde yala. Bormar ga Borma be tontom montom, Mog loiyóre ek fondo táker. Mog loi ek fondo táker, Moge ze foçotte ager, Bormaiya foçotte ager, nebedot gile hammam ekkánot, letrin ekkánot, beggún no zane, ek fondo táker. Toi koume hoddin zud diye, baade koume uldha gara cúru goijje, bosór 2018-19 de aiya, koume uldha gara cúru goijje. Kessúye. Ene tarár murubbi ókkole ki hoitó? Allah, harottor mazé hañdi hañdiyóre. Edin eggúa añárar yiántu monzur hoitó de uggúa, tar hare besi de diya sabba mara mori giyé, Allah rahmot gorouk. Zuhuror nomaz fori ai. Zuhuror nomaz fori ai, mottú beci gorom lager, ekka cañça bisai de buli oi neçiyóre kolma fori mori giyé. Fozoror nomaz foijje. Gaat gom asé, zuhuror nomaz foijje, gaat gom asé. Allah rahmot gorouk. Moribar age cukkubar zibá loi fai, ibar mazé hañdi hañdi Allattú maiggé de. Ó Allah, tui añáráre ekka añárar futi ziyóre dec dahábi ni, cukkurbare. Decót cánti dibi ni, en hoi hoi. Ibar gobá sakkí asé. Iba mori baade, ibar gobá dedde maincé hoódde, hoódde folana. Hoódde gelle cukkurbare, asarottor mazé, asaror nomaz fori. Zuhuror nomaz fori maiggé, asaror nomaz fori hoódde, endilla endilla hoódde munajat goijjé de. Dui ek din baade giyé. Allah dua kobul goijjé. Héndilla añárar murubbi ókkole beci Allah, ó Allah,